Assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan yang budiman. Mungkin komputer atau laptop anda pernah mengalami masalah ini, iaitu laptop atau komputer semakin lembab atau lambat. Okey. Untuk kali ini, perkongsian kita kali ini, saya akan berkongsi kepada anda 6 cara untuk mengatasi komputer atau laptop kita yang lambat atau lembab. InsyaAllah selepas 6 cara atau kaedah ini, 6 langkah ini kita lakukan, komputer kita akan kembali cergas dan responnya akan semakin cepat. Jadi, mari ikuti video ini hingga ke akhirnya. Okey, langkah yang pertama ialah kita akan munculkan dalam skrin komputer kita ni tertingkap run. Okey, bagaimana caranya ialah rakan-rakan perhatikan keyboard pada komputer atau laptop anda. Cari simbol window di situ. Biasanya diletak bersebelahan dengan kontrol bawah sebelah kiri. Okey, klik itu, tekan itu, jangan lepas, dan pada waktu yang sama tekan R. Okey, sudah muncul tertingkap run. Okey, pada open itu, ruang open itu, kita type di situ temp. T-E-M-P. Okey, temp, kemudian klik OK. Alright, kita akan dapat tertingkap yang agak besar ini, iaitu mengandungi fail-fail yang tidak sudah digunakan dalam sistem komputer kita yang menjadi sampah. Sebabnya yang menjadi sampah yang menyebabkan komputer kita atau laptop kita berat atau lambat untuk running. Okey, yang ini file saya ini sedikit sahaja kerana sebelum ini sudah saya buat proses ini. Okey, caranya kita klik dan kemudian Ctrl A. Okey, jangan lepas, tekan Ctrl dan tekan A. Okey, supaya kita blok semua ini. Kemudian tekan mouse sebelah kanan, tekan delete. Okey, ada beberapa file yang akan tidak di-delete. Ini mungkin digunakan oleh komputer kita pada masa ini. Jadi kita biarkan sahaja. Kita klik tanda pangkah. Selesai untuk proses yang pertama. Okey, langkah yang pertama. Okey, sekarang kita masuk langkah yang kedua. Sama sahaja seperti langkah yang pertama. Kita timbulkan tertingkap kecil run di skrin komputer kita. Caranya sama. Tekan simbol window, jangan lepas, dan pada waktu yang sama tekan R. Okey, tadi kita type di ruangan open itu temp. Sekarang kita type benda yang sama, tetapi di depan huruf T itu kita type di situ simbol peratus. Okey, kemudian di belakang huruf P itu kita type juga atau timbulkan simbol peratus, persen. Dia jadi macam begini. Peratus, temp, peratus. Lepas tu kita klik OK. Okey, kita akan dapat satu lagi tertingkap besar begini yang mengandungi file-file yang menjadi sampah dalam sistem komputer kita. Kita klik file atas seperti biasa. Kita kontrol, jangan lepas, tekan kontrol pada keyboard A. Tekan A, huruf A untuk kita blok dia. Kemudian tekan mouse sebelah kanan, kita klik delete. Okey, kita
klik sahaja. Seperti juga biasa akan ada fail yang tertinggal yang masih digunakan oleh sistem komputer kita. Biarkan itu. Okey. Yang tertinggal itu biarkan. Okey, selesai langkah yang kedua. Okey, sekarang kita masuk langkah yang ketiga. Benda yang sama yang kita buat, munculkan tertingkap kecil run tadi. Okey. Kita ubah dalam open itu yang kita tulis tadi peratus tu. Okey, kita ubah dengan kita type di situ prefit. P R E F E T C H. Okey. Kemudian kita klik OK. Kita continue sahaja. Kita dapati file-file yang sudah kita tidak gunakan. Okey. File sampah yang kita istilahkan sebagai sampah atau kita panggil sebagai apa? Caci. Caci, ya, caci. Okey. Kita klik saja, kita tekan Ctrl A untuk blok semua file ini, tekan sebelah kanan mouse dan delete. Okey. Seperti juga biasanya akan ada sahaja file yang tertinggal. Itu abaikan. Yang penting semua file yang tidak kita gunakan itu sudah kita delete sepenuhnya. Okey, selesai untuk langkah yang ketiga. Okey, untuk langkah yang keempat, kita klik folder. Okey, kita klik folder kita. Kita pergi kepada local C kita. Local C yang ini. Okey. Kita klik local C itu. Kemudian kita klik folder Windows. Yang ini di bawah ini kita klik. Kita cari folder software distribution. Okey, kita cari software distribution. Yang ini. Software distribution kita klik. Kemudian kita klik lagi folder download ini. Nah, sekarang kita dipaparkan dengan file-file yang kita tidak sudah gunakan, yang wujud akibat daripada kita menggunakan komputer atau kita punya laptop secara online, dalam online. Kita cari bahan mungkin dalam internet dan sebagainya. Inilah. Jadi seperti langkah 1, 2 dan 3 yang saya sudah terangkan tu, hanya klik saja dan Ctrl A dan kemudian kita delete. Okey. Kita continue saja. Okey. Okey, akan ada juga file yang akan tertinggal yang mungkin digunakan oleh komputer kita. Okey, kita tinggalkan itu. Selesai langkah keempat. Sekarang kita masuk langkah kelima. Okey, untuk langkah kelima ini seperti juga langkah yang keempat tadi, kita pergi ke local C kita. Okey, local disk C ya. Okey, lepas tu kita klik mouse sebelah kanan. Kita klik properties. Okey, kita akan jalankan proses disk cleanup untuk bersihkan disk kita ni. Bukan semualah sistem kita, cuma local C saja. Kita klik ini disk cleanup ini. Okey, kita tunggu sebentar. Okey,
akan timbul beberapa file yang seperti ini. Okey, kita klik semua. Kita klik semua ini untuk kita delete semua yang ada di sini yang menjadi sampah kepada sistem laptop atau komputer kita. Kita klik OK. Dia akan tanya yes, delete sahaja. OK. Kita continue. Kita tunggu sebentar. Biasanya proses ini memakan masa yang agak lama sedikit lah. Oke. Dan sekarang sudah selesai. Selepas selesai, kita klik OK sahaja. Oke, selesai langkah yang ke-5. Sekarang kita masuk langkah yang ke-6. Oke, untuk langkah yang terakhir, langkah ke-6, kita munculkan kembali tertingkap run. Oke, dengan cara kita tekan simbol window itu dan jangan lepas tekan R. Pada waktu yang sama tekan R. Oke. Kemudian kita type di ruangan open ini regedit R E G E D I T, regedit. Oke. Kemudian kita klik OK. Oke, kita akan dapat tertingkap seperti ini. Oke. Kita ada 5 folder di situ. 1, 2, 3, 4, 5. Kita pilih yang kedua. Kita klik anak panah yang kedua ini. Oke, bukan klik folder, klik anak panah. Oke, kita akan dapat folder keluar daripada folder yang kedua. Ada beberapa folder kecil yang akan keluarlah seperti ini. Oke. Kemudian kita klik anak panah, control panel. Anak panah bukan folder, anak panah. Oke. Oke, kita dapat lagi ada beberapa folder kecil daripada yang berada di dalam folder control panel itu. Kemudian barulah kita klik folder desktop. Oke, yang ini kita klik dan kemudian kita cari menu show daily. Yang ini. Ada di sini. Ini. Oke. Yang akan kita buat ialah kita perhatikan di ujung ini ada 400 data ini, data menu show daily ini 400. Jadi ini 400 ini kita akan tukar kepada kosong. Oke, caranya ialah kita klik 2 kali kepada menu ini. Oke, kita akan dapat ini 400. Kita tukar kepada kosong. Oke, tekan kepada 00, tetapi jangan terus klik OK. Kita kena tekan Enter pada keyboard kita. Oke, kita tekan Enter dalam 3 ke 4 saat sehingga tertingkap ini nampak macam berkedip. Oke, tujuannya ialah supaya ia merefresh sistem dalam komputer kita untuk menjadi kembali cergas. Okey. Saya akan tekan. Okey.
Seperti itu jadinya. Kemudian barulah kita lepas. Okey. Sekarang dia menjadi kosong. Sudah menjadi kosong. Okey. Setelah itu kita klik close. Okey, sudah selesai langkah yang ke-6. Okey, rakan-rakan semua, kita sudah selesai melakukan 6 langkah, 6 kaedah, 6 cara untuk kita kembalikan komputer kita atau kita punya laptop supaya menjadi cergas. Okey. Setelah selesai ke-6 langkah itu, bolehlah rakan-rakan restart semula komputer atau laptop anda ataupun shutdown, kemudian hidupkan semula dan alamilah perubahan yang berlaku kepada komputer atau laptop anda. Ia bertambah cergas dan responnya semakin cepat. Sampai saja itulah perkongsian kita pada kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa ikuti video-video terbaru daripada channel Cikgu Pian. Salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi.